Hello everyone. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Today I'll show you how to make shumai and a delicious dipping sauce. ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញរបៀបធ្វើសៀវម៉ាយហើយទឹកជ្រលក់ឆ្ងាញ់ Prepare the ingredients. រៀបចំគ្រឿងក្រៅ 6 pieces of dry mushroom. សិតស្ងួត6គ្រាប់ Soak in warm water until they are soft enough to chop. ត្រាំវាក្នុងទឹកអ៊ុនឲ្យវាទន់ល្មមអាចកាត់បាន 3 hours later, 3ម៉ោងក្រោយមក rinse the mushrooms 3 times in cold water before squeezing out the water. លាងផ្សិត3ដងក្នុងទឹកត្រជាក់មុនច្របាច់ទឹកចេញ Cut off and discard the stems. កាត់ឲ្យចោលគល់ចេញ Cut the mushrooms into thin slices. Afterwards, cut them into small pieces. កាត់ផ្សិតស្ដាងៗបន្ទាប់ពីនឹងហាន់ទូចៗ 1 garlic head. ខ្ទឹម1ដុំ Mince into small pieces. ហាន់ទូចៗ 2 green onions. លឹកខ្ទឹម2ដើម Cut into thin slices. ហាន់ស្ដាងៗ 1 small carrot. ការ៉ុតម្ដុំតូច Shred the carrot for garnish. ឈូសវាដាក់ពីលើសៀវម៉ាយ 10 pieces of raw shrimps. បង្គាឆៅ10គ្រាប់ Sprinkle 1 teaspoon of salt over the shrimps. រោយអំបិល1ស្លាបព្រាកាហ្វេនៅលើបង្គា Massage for a while to get rid of the slime and odor. ច្របាច់វាមួយសន្ទុះដើម្បីយកម្អិលហើយឆ្អាបចេញ Let it sit for 3 minutes before rinsing off the salt. ទុកផ្អាប់3នាទីមុននឹងលាងយកអំបិលចេញ Rinse the shrimps 3 times in cold water. លាងបង្គា3ដងក្នុងទឹកត្រជាក់ Cut the shrimps into small pieces. ហាន់បង្គានឹងទូចៗ Combine the ingredients. សំគ្រឿងទាំងអស់ 1.5 pounds of ground pork consisting of lean and fat. សាច់ជ្រូកច្រាម1ផោនកន្លះយកមានសាច់និងខ្លាញ់ In a large mixing bowl, add pork. ក្នុងកធុនធំដាក់សាច់ជ្រូកចូល Add shrimps. ដាក់បង្គា Add mushrooms. ដាក់ផ្សិត Add garlic and green onions. ដាក់ខ្ទឹមសលឹកខ្ទឹម Mix it well before adding the seasonings. លាយឲ្យសព្វមុនថែមគ្រឿងក្រៅទៀត Add 1 tablespoon of each. ដាក់មួយមុខ1ស្លាបព្រាបាយ Add rice cooking wine. ដាក់ស្រាធ្វើម្ហូប Superior light soy sauce. ទឹកស៊ីអ៊ីវស្រា Yoshida's marinade sauce. យូស៊ីដា Oyster sauce. ទឹកអូអ៊ីវ Stir again to mix the seasonings into the meat. កូរម្ដងទៀតដើម្បីឲ្យគ្រឿងក្រៅលាយចូលសាច់ Add chicken soup base. ដាក់ស៊ុបមាន់ Add 1 teaspoon of each. ដាក់មួយមុខ1ស្លាបព្រាកាហ្វេ Add pepper. ដាក់ម្រេច Add sugar, then stir again. ដាក់ស្ករសហើយកូរទៀត Add fish sauce to enhance the flavor. ដាក់ទឹកត្រីដើម្បីតម្លើងរសជាតិ
Add 1 egg. ដាក់ពងមាន់1គ្រាប់ This will soften the mixture. ធ្វើអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យគ្រឿងក្រៅទន់ស្អិតចូលគ្នា Keep on stirring to combine everything together. កូរឲ្យសព្វបន្ថែមទៀត Add cornstarch. ដាក់ម្សៅពោតចូល Stir until the powder disappear. កូរដល់ម្សៅនឹងលែងមើលឃើញ Finally, add the sesame oil. ទីបញ្ចប់យើងដាក់ខ្លាញ់ល្ង Stir one more time before setting aside for 5 minutes before wrap. កូរម្ដងទៀតមុននឹងទុកផ្អាប់5នាទីមុននឹងខ្ចប់ Fill the bottom of steamer with 1/4 of water. Turn on the heat to low. ដាក់ទឹកក្នុងលឹងសឹងកុំឲ្យដល់ពាក់កណ្ដាលបើកភ្លើងកម្ដៅទៀត In the meantime, let's wrap. ឥឡូវយើងខ្ចប់បងប្អូន 1 package of Shumai wrappers. សបកសៀមម៉ាយមួយកញ្ចប់មាន50សន្លឹក Cut off the edges to make it easy to wrap up the fillings. កាត់ជ្រុងចេញដើម្បីឲ្យខ្ចប់ស្នូលស្រួល Place romaine lettuce or napa cabbage on steamer tray. This will prevent the shumai from sticking to the bottom. ដាក់ស្ពៃចូលក្នុងលឹងសឹងដើម្បីទ្រាប់កុំឲ្យជាប់សៀមម៉ាយ Arrange everything on the table. រៀបគ្រឿងក្រៅទាំងអស់ដាក់លើតុ Scoop 1.5 teaspoons of filling onto the middle wrapper. ដុសស្នូលមួយស្លាបព្រាកាហ្វេកន្លះដាក់លើកណ្ដាល Rotate the wrapper a few times until it forms a base. When you put it down, it should sit. វល់សបកគៀវចុះឡើងដើម្បីឲ្យមានបាតខាងក្រោមពេលដាក់ចុះក្រោមវាអាចឈរបាន Use the back of a spoon to press down the fillings. យកស្វាខាងក្រោយស្កត់ស្នូលចុះក្រោម Add a half teaspoon to pack it up. ថែមស្នូលកន្លះស្វាកាហ្វេទៀតដើម្បីឲ្យពេញ Top it with shredded carrots. ដាក់ការ៉ុតឈូសពីលើបងប្អូន Let's do this one more time. ខ្ញុំធ្វើម្ដងទៀតដើម្បីឲ្យបងប្អូនមើល Place the fillings on the center. Bunch it up until it almost looks like a flower. ដាក់ស្នូលនៅកណ្ដាលខ្ចប់វារាងរៅដូចជាផ្កា Press down, then add a little more on top. សង្កត់វាហើយថែមពីលើបន្តិចទៀត 2 teaspoons is enough to fill this up. 2 ស្លាបព្រាកាហ្វេល្មមគ្រប់គ្រាន់ញាត់ឲ្យពេញ Now set it down, make it sit. ដាក់វាចុះធ្វើកុំឲ្យវាដួល Add carrots and now you're done. ដាក់គ្រាប់ពីលើទៅរួចរាល់អស់ហើយបងប្អូន Put on the steamer tray when the water boils. Steam on high for 12 minutes with the lid on. ពេលទឹកពុះដាក់លឹងសឹងចូលចំហុយ12នាទីកម្ដៅខ្ពស់ Make sure there is room around each one before you steam. មុនបងប្អូនចំហុយរៀបចំសៀមម៉ាយកុំឲ្យជិតគ្នាពេក Let's make the dipping sauce. ឥឡូវយើងធ្វើទឹកជ្រលក់ 1 teaspoon of sugar. ស្ករស1ស្លាបព្រាកាហ្វេ 2 teaspoons of soy sauce. ទឹកស្អ៊ីវ2ស្លាបព្រាកាហ្វេ 2 teaspoons of rice vinegar. ទឹកខ្មេះអង្ករ2ស្លាបព្រាកាហ្វេ 1 teaspoon of sesame oil. ខ្លាញ់ល្ង1ស្លាបព្រាកាហ្វេ A half teaspoon of hot sauce. ទឹកម្ទេសកន្លះស្វាកាហ្វេ Mix everything together. Stir thoroughly. លាយទាំងអស់ហើយកូរឲ្យសព្វ
Turn off the heat. Let the shumai cool down for 5 minutes before taking out. បិទភ្លើងទុកសៀមម៉ៃឲ្យត្រជាក់5នាទីមុននឹងយកចេញ Shumai is now ready. When you are hungry, you can make it. Thank you so much for dropping by. See you in the next episode. សៀមម៉ៃរួចរាល់អស់ហើយបងប្អូនបើបងប្អូនឃ្លានអាចធ្វើញ៉ាំបានអរគុណជាច្រើនដែលមកទស្សនាជួបគ្នានៅភាគបន្តទៀត